Mo movement kuno political movement ya, mo movement hingke chini Tiprasani kaisa manthai, kaisa rights, kaisa chini script ni movement. Chwng sana thango, mo movement chwngno riyani mane meaning hingke tamo, mo movement riyani karon hingke mono je wansa Tiprasani bisingo kaisa danga sisti khaina chesta khai tongo state government. Ang sana muchungo, my dear Bengali friends, we are not against you. Chwng noni against ya, kintu state government, BJP government, aswk bosor khai chance riwi tongkha chini je Roman script no Kokborok bai sinani. Tangwi 2024 o je Tipra vote o exam rinai rok borok tangwi tini ma riya. Karon abo tamo? Karon hwnkhe chini Tiprasa no ses khainani, chini Tiprasa bongso no destroy khainani. Kintu chwng Tiprasa rok amo hai khainani riglak. Chwng sai tongo, chwng takbo kok kwchang kwchang kwchar tongkho. Mo road blockage ni bisingo jodi chini script no chwng jodi maya hwnkhe, mo sudu road blockage bai tongalak. Mo sara Tripura o hojlai chwnglaino, hojlai khajang takhuk tei bukhuk song. Ang sana muchungo, takbo jora tongkho. Chini Kokborok no Roman script bai sinani ridi. Jodi riya hwnkhe, 14 lakh Tiprasa songkho kom phano masa masa 100 jonani soman hai se. Kebo yoglak, chwng kebni against ya, chwng Bengali script ni against ya, chwng Devanagari ni script ya, chwng ja saro chini manthai chwng seimano, chwng comfortable chwng Roman script o, o Roman script no chwngno ridi hinwi sao. Kintu but Tipra government, nokno chwng challenge hi sao, nokno warning hi sao. Tiprasa rokno aswk kom ta wansuk de, Tiprasa rokno aswk lem ta wansuk de. Tiprasa rok jodi ichha khai pai khai, takbo mo Tipra hatai no dui bak khai ri mano chwng. Chwng dui bak khai ri mano. Jerokom language ni twi desh kaisa achai mano, mo Tipra hao bo tei kaisa rajyo achainani wngnani chance tongo. Ang abono kwchana muchungo. Chwng norok jodi sabka saath, sabka bikas, ek Tripura, shrestho Tripura jodi nai hwnkhe, ek Tripura, shrestho Tripura suda aro Bengali script o porikha rinai simi ya, aro Roman script o bo porikha rinai tongo. Jodi norok ek Tripura, shrestho Tripura nai khe, jotono no sujug ridi, jotono no chance ridi, kebo wansa Tiprasa no atwi tanai de norok nwng direct sachinai tini ang. Wansa khe nwng kuchugo tihai tonikha, Tiprasa no khe sulo tongkha, abo kun din Tiprasa rok gosinai manglak. Kintu mo chobani bisingtwi chini manthai maya hwnkhe, Tiprasa rok Tripura rajyo hojlai chungninai no chungninai. Chuno kebo kasui maya. Chuno kebo kasui maya. Belai belai hambai. Bo thaio kasujak tongkha? Mo hwnkhe 26 Asrambari ni tiko Champahar hati o kasujagwi tongo. Nini sinimung khe? Ani mung hwnkhe ang khoroksa puila Tiprasa, mo hani bwsa, erpore hwnkhe Bubagrani warriors ang khoroksa.